je n'écris plus. Mais la poésie me revient par bouffées, la poésie qu'on savait par cœur et dont on a honte aujourd'hui. Elle ressemblait à des cerfs-volants, à des grenouilles, à des papillons, à des bateaux mal peints que nous hésitions à mettre dans le grand bain tant ils avaient l'air d'être faits pour le naufrage. Elle ressemblait, comme toujours, à la forge du ciel, un soleil sur une enclume, refroidi par la mer, à la foudre et à la fornication, au lit qu'on a brûlé dans la maison de Jupiter, au roulement de tambour qui vient du cœur et ralentit quand des phrases ailées prennent le relais, au temps qui glisse sur la banquise et se laisse griser par la vitesse, à la pluie qui fait du ciel un sac où crèvent les nuages, de la voûte céleste une vessie qui se vide, à la boîte à outils au sommet de l'Ararat qui devait servir à réparer le monde et qui rouille entre les nuages, à la lumière qui monte de 20 000 lieues sous les mers, au cerf-volant que je confondais avec le vol d'Icare pendant que son père était perdu dans ses calculs, au bruit du temps, selon les jours, le tambour voilé du tonnerre, la grêle et le papier froissé, aux crapauds qui sont des princes, aux chevaux qui faisaient de nous des rois, à l'herbe qui s'incline comme une tête qui penche, au vent qui soulève les écailles du dragon, au souffleur de verre, à son haleine solidifiée dont on fait des poèmes, à l'écho de la voix quand il précède la voix elle-même, aux conversations dans le noir quand on ne peut pas dormir, aux souvenirs qu'on met sous le tapis, un tapis à fleurs où l'on met aussi la poussière, à la mue du serpent, mémoire et lumière au bord du chemin, aux récitations qui annonçaient des batailles en faisant la liste des vaisseaux, au réel, aussi mince que la glace, aussi fragile que le temps qui reste, aux feuilles de philodendron qui s'enroulent sur elles-mêmes pendant que le lecteur tourne les pages, aux souvenirs de rêve, à l'écriture secrète que je ne sais plus déchiffrer, à la récolte du brouillard, aux espèces qui survivent dans le désert en se nourrissant de rosée, à la bulle d'air qui contient les nuages et l'odeur du tabac, la laine des soldats et la peur de mourir au combat, au maître de la foudre et de la parole qui portait le ciel sur ses épaules, aux outils du chercheur d'or qui espère un trésor dans la boue, comme d'autres un filon dans le réel, à l'arc et la lyre, à la boîte de Pandore et la baguette de Prospero, au rire de la hyène quand le chant du cygne est trop doux à nos oreilles, au cri du paon dans une cour de ferme